السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bâdâ sè nyamanan. الحمد لله. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى. الصلاة والسلام على خير الرسل الأولى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى الهدى، أما بعد. Hadratul muhtaramin, para habaib, para asatid, wa nakhussu bidzikri sahibul majlis, khadimul majlis, habibana Al-Habib Syauqi bin Alawi bin Hasan Al-Habasyi. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya muliakan Al-Habib Abu Bakar Al-Hamid, Al-Habib Yahya Al-Qadri, Al-Habib Ahmad Al-Kaf, Al-Habib Habib Hamzah. Ma' ngètek, Hab. Ta' kennalèn, Bib. Oh. Buruna hadir mon ghulâ sè ngessè'èn. Biyasa ta' pernah hadir mon ghulâ sè ngessè'èn. Allah. Salam Muhammad. Habib Hamzah Al-Jufri. Nèka sè palèng bânnya' pahalana nèka para rabu, para tarètan, Habib Hamzah nèka. Empèyan bayangkan mon dâri Bengkal, dâ' remma cellep, ah. Kan ghi? Kecuali mon ghun dâri ma'-semma' kanto, tako' ngènep neng Kraksan, ta' onèng ghulâ. Salam Muhammad. Ghi. Para asatid, Ustadz Haji Rosid, Al Ustadz Sulaiman, Al Ustadz Amin Husain, Bapak Kapolsek Kraksaan, bân para asatid sè laèn. Mudah-mudahan kita selalu diberikan keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sholawat subuh yang selalu istiqomah hadir, semangat untuk melaksanakan sholawat, menjalani sholawat subuh ini, mudah-mudahan kita selalu mendapatkan naungan, maunah, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pembukaan 2 mennit lobâr la, ya. Oh, bâdâ, ghi. Oh, bânnya', ghi. Karè 7 mennit, ya. Sohibul Bait, Bapak Haji Bahar bakat. Oh, bakat ongghu. Insyaallah, Muhammad. Mudah-mudahan beliau yang mendatangkan majelis sholawat subuh ini, keluarganya diberikan keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kenikmatan, kesehatan kepada kita semua, sehingga memudahkan langkah kaki kita menuju majlis ini, menuju rumah yang ditempati pembacaan sholawat Nabi ini. Mudah-mudahan kaki kita juga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sedikit yang ingin saya sampaikan, ada tiga hal amal, tiga amalan yang mana amalan ini memudahkan kita, menyelamatkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyelamatkan kita di dunia, bahkan kelak di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ tello' nèka para rabu, para tarètan. Yang mana padâ bi' napa nyamana? Moto. Moto nèka napa? Bapak ma' botrek. Nah, tujuan, tujuan moto nèka tujuan majelis, Majelis Syubbanul Muslimin yang diasuh Habib Yahya Al-Qadri. Bah, oh, Syubbanul Muslimin mon sobung Bib Yahya nèka ta' patè istimewa. Nah, tapè Khadimul Majlis. Salam Muhammad. Yang pertama, èngghi ka'dinto solat. Nah, nèka sè palèng penting, para rabu. Sè pertama nèka solat, sè nomer dua solawat, sè nomer tello' èngghi sodako. Nèka moto daripada Syubbanul Muslimin. Solat, solawat, sodako. Tiga ini akan menyelamatkan kita fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Ma' bisa èngghi ka'dinto solat, para rabu, para tarètan. Idza saluhatis shalah, saluhat sairul a'mal. Kalau solatnya sudah betul, teppa', melaksanakan semua perintah Allah, solat lèma bâktona èjâgâ, solat Jum'atta èjâgâ, maka solat ini akan menyelamatkan kita kelak di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Apakah solat sè ètarèma nèka, para rabu, para tarètan, kodhu khusyuk? Bhunten. Ta' parlo khusyuk. Pas empèyan sè asolat dântè' khusyu'a, bilâ ghâr matè empèyan. Kan ghi. Ta' osa dântè' khusyuk, pon. Pokon pon solat, pon. Solat. Ta' osa ghi', "Ghulâ dântè' sè khusyuk, Ustad, baru ghulâ asolat," ampon. Jhâ' dântè'. Makè sè neggu' mik nèka, para rabu, para tarètan. Sè neggu' mik nèka makè solat ghi' ta' khusyuk kèya. Kan ghi. Minimal, minimal di dalam kitab nèka, para rabu, para tarètan, minimal empèyan nèka mon solat ketika takbiratul ihram hadirkan Allahu Akbar. Nah, nèka khusyuk pon. Sudah dianggap khusyuk. Kan ghi. Napa polè bâri' sè hadir, napa? Hadir rihlahnya Habib Umar. Sè mon bhâjâng, mon bhâjâng neng masjid, apa? Masjid apa tapi? Masjid Akbar. Wah, ta' kèra khusyuk. Ketika takbiratul ihram, bu, ta' pernah maso' ka Masjid Akbar. Atolè ka attas, bu. Ma' cè' mapanna masjid rè. Sapa sè masang anu keramik neng? Ta' kèra khusyuk, para rabu. Èngghi. Èngghi. Ghi ta' kèra khusyuk. Ketika empèyan ngabâs ka attas, neng è adâ'na jamaah, bâdâ sè ngangghuy rompi. Buh, ma' MDSS rè majelis dimma rè? Wah, dâpa' ka masjid Sorbhâjâ. Dâpa' ka Sorbhâjâ. Èngghi. Ta' kèra khusyuk, para rabu. Èngghi, ta' kèra khusyuk. Sè penting empèyan pon solat, solat pon nèka. Pèkkèrèn khusyuk ta' bisa. Ketika takbiratul ihram, empèyan nèka yakin bahwa kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ghi. Ghi nèka. Jaga solatta. Karena solat ini akan menyelamatkan kita di dunia, bahkan kelak di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, para rabu. Ta' osa wet-ruwet, para rabu, tarètan, èngghi. Kamma dhimèn ketika Covid ka'ro ghi. Ketika corona, ketika masjid ada, masjid ètotopa bi' pemerintah. Wuh, gridu, kan ghi? Wuh, gridu rèng-orèng. Apa rè? Pemerintah apa ma' masjid ètotopa? Jhâ' abâ' ta' pernah ka masjid, mau dhu magridu, lho ma'a. Kan ghi? Jhâ' ghun ètotop ghun palèng samènggu. Èngghi. Ta' osa wet-ruwet kan nèka. Abâ' ta' pernah ka masjid pas wet-marowet ta. Sampè' bâdâ carèta kassa', enggak, bâdâ carèta, bâdâ sè adzan pokol 10. Aghigir, "Sapa adzan kol 10 rè?" Kan ghi? Bâdâ carèta kassa', bâdâ adzan kol, ghigir, boh. Apa ma' adzan kol 10, jhâ' ghi' kol 12 dhuhur. Maka èkentarèn ka masjid, bâh, jhâ' bâ'ân mon adzan ta' dâteng ka masjid, mangkana bi' engko' adzan kol 10 malè ghâridhu. Kan nèka? Kan ghi. Maka jaga sholat. Insyaallah mon para hadirin nèka yang aktif sholawat subuh ta' kèra meninggalkan sholat, insyaallah. Kan ghi. Insyaallah. Ghi mungkin ada saudara-saudara kita karena kesibukannya, napa mangkèn nèka musim bâko, para tarètan, musim panen padi. Ghulâ mon ngenalè'aghi, ghi, ghulâ mon nèggu orèng sè molong napa? Molong bâko, sè panen padi kassa'. Molaè sè lagghu sampè' ghi' Isya' kor ghi' ta' marè. Bâh, bilân sè bhâjâng, can ghulâ dhuhur bi' asarra. Ta' onèng napa mungkin pas dhuhur palèman sakejjhâ' bâli polè, ta' onèng. Wallahu a'lam. Tapè sè jelas, sè jelas, mungkin empèyan nèka sè andi' padina, jhârâghân padi empèyan. Ghi sè panglakon kodhu Kasih keringanan, Pak. Palèman kadâ', solat. Otabâ makè ta' palèman, sopama mon jhâu, soro nyarè mosolla, tang kampong, makè la bhâjâng neng sabâna ta' masalah. Sè pentèng jâgâ solat. Nyambi sarong, nyambi salènan. Kan èngghi. Jhâ' ghun ibadah nèka ta' malarat. Makè la ta' neng masjid, dhâddhi para rabu tarètan. Kan èngghi. Makè neng pèngghirân sabâ, ta' masalah. Napa? Èngghi. Tetep jâgâ solatta. Kamma karo bâdâ video-video kan, bâdâ video, biyasana bâdâ video. Napa nyamana? Bâdâ orèng sopir, bhâjâng neng attas trek kah, napa kan nèka? Nèka karena saking menjaga ibadahnya. Kan nèka? Karena solat bisa menyelamatkan kita fid dunya wal akhirah. Karè samennit. Sè nomer dua èngghi ka'dinto sholawat. Ah, sè jelas pon, mon sholawat sobbhu nèka pon ada naungan, ada nadrah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang setiap hari bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam hadis jelas para rabu para tarètan. An Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Iya, illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Allah, dâ' remma nèka hadis nèka? Jelas dari Rasulullah. Yang jelas Rasulullah nèka ta' pernah carpak. Ketika apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu adalah betul-betul hakikoh, betul-betul benar. Ca'èpon Rasulullah, "Sèra-sèra orèng sè ngèrèm salam dâ' ka sèngko', illa raddallahu alayya ruhi." Dan Allah mengembalikan ruhku sampai aku menjawab. Napa rè? Wah, hatta arudda alaihi salam, sampai saya menjawab salamnya kepada orang tersebut. Empèyan nèka bân arè para rabu para tarètan, kèrèm salam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika, napa, pembacaan doa, ketika mahallul qiyam, kalowaraghi hajat-hajat empèyan pon. Pènta dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ghulâ nèka hadir sholawatan bân arè maca sholawat dâ' ka ajunan. Ghulâ terro nèka, Rasulullah. Ghulâ terro nèka," kan namanya. "Ghulâ terro binè polè, saompama. Salam Muhammad." Iyâ, kabbhi padâ terro, kèng ta' bisa. Salam Muhammad. Kecuali Habib padâ nè. Salam Muhammad. Oke. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto sodako. Nèka. Mabânnya' sodako. Sodako nèka halnya sepele, kecil, tapi di hadapan Allah sangat besar. Nah, yang jelas sodako nèka akan menyelamatkan kita fid dunya wal akhirah. Maka ketika orang-orang yang sudah wafat, ketika mereka sudah wafat, ketika mereka dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta, "Ghustè, ghulâ terro odi' polè." Apa bân sè èkaterro? Mon odi' polè. "Fa asaddaq, saya akan memberikan sedekah." Nah, karena sedekah nèka, napa? Ada sosialnya, ada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mal mandhâr kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èpamora rejekkè kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi, sodako nèka para rabu, para tarètan, bâdâ lèma' tingkatan. Nèka, bâdâ lèma' tingkatan. Lanjut napa enten nèka? Nèka, bâdâ lèma' tingkatan disebutkan di dalam kitab yang diriwayatkan oleh Al-Imam As-Suyuti fi khamsi abwabin sadaqah. Bâdâ lèma' nèka para rabu para tarètan. Sodako nèka pahalana 10 kali lipat. Yang mana yaitu sodako kepada orang yang sehat walafiat. Sedekah dâ' ka orèng, dâ' ka tatangghâ, dâ' ka tarètan sè sehat nèka pahalana 10 kali lipat. Sè nomer dua, sodako 90 kali lipat. Sodako kepada orang yang a'ma, yang buta, atau sodako kepada orang yang terkena musibah. Bâdâ tarètan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kennèng musibah, parèngè sedekah sareng kaulâ sareng ajunan, maka pahalanya 90 kali lipat. Ada sodako pahalanya 900, para rabu para tarètan. 900.000, 900 kali lipat. Èngghi ka'dinto memberikan sedekah kepada kerabat, saudara yang membutuhkan. Nah, nèka. Nèka penting, jhâ' tarètan dhibi' èmosoèn, palang mon dâ' iyâ kan. Sedekah dâ' ka tarètan sè ngabhuto'aghi nèka pahalana rajâ 900 lipat. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto pahalana 100.000 kali lipat. Èngghi. Sedekah kepada siapa? Sedekah kepada orang tua. Sedekah dâ' ka orèng seppo. Nèka. Nah, sè nomer lèma' èngghi terakhir ka'dinto, wa shadaqatun, èngghi ka'dinto sedekah 900, tis'ami'ati alfin, wa hiya ala alimin wa faqihin, yaitu bersedekah 900.000, memberikan sedekah kepada al-ulama wal fuqaha, orang-orang yang alim dan orang-orang yang ahli fikih. Nèka 900.000. Maka Habib Umar ketika datang, wah, rebbhu'ân para rabu, para tarètan, rebbhu'ân sè, anu, Bib, diatur ke rumah saya minta tolong. Kan ghi? Kan ghi, rebbhu'ân. Bagaimana bâri' neng Masjid Akbar kassa' sampè' labâng rempa'. Ghi. Pokol 2, oh, mulai maghrib karo pon orèng sudah memadati. Bagaimana kecintaan kita kepada para habaib. Tao sampèyan ro'-noro' mangkèn nèka tersebar bâdâ video-video orèng sè, "Habib itu apa?" Aduh, macem-macem itu. Ora tao sakèr-pèkkèran karo pon. Bâdâ sè komentar-komentar, oh, karo ghun nyarè. Napa nyamana karo? Pansos, mon can mangkèn nèka pansos, ghun nyarè anu napa, ghun nyarè wet-rowet karo ghun. Nah, ya, mangkana ketika datang Habib Umar dari Yaman, sobung para rabu, para tarètan, para habaib nèka, ghulâ mèreng dhibi' para habaib mon dâteng dari Yaman nèka, bânnè entar ngemmès, bânnè entar nyarè pèssè ka Indonesia. Sènga' karo jâgâ, bâdâ komentar neng napa neng YouTube, napa neng napa, bâdâ sè komentar, "Habaib ini Yaman, orang Habib Yaman datang ke Indonesia hanya untuk cari ini, cari itu." Karo carpak karo barbatan. Karo ghun nyarè sensasi ghun kassa'. Habib Salim ketika datang, guru saya Habib Salim ketika 2014 datang ke Indonesia di akhir hayat dia, sebelum beliau wafat, 2014 datang ke Indonesia, beliau membawa uang kurang lebih sanapa miliar napa pon dâlem koper kassa'. Semua santrinya èdu'umèn obâng 200 dolar. 200 dolar nèka mon obâng kanto nèka 3 jutaan. Kabbhi santrèna parèngaghi kabbhi. Parèngaghi kabbhi. Bahkan kita akhirnya nyarè pèssè, karena beliau juga sudah punya usaha di Yaman. Bânnya' sè merri'â, kan ghi. Apalagi Habib Umar kassa', woi, jelas mon Habib Umar para tarètan. Èngghi. Bânnya'. Jadi, maka dari ka'dinto, jangan dengarkan omongan-omongan ada orang yang merendahkan para habaib, karena nèka para habaib adalah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.